Аԥсны ахьчаҩцәа ргәазхара изымеицәажәо, азныказы еибарччоит, аха ирхыргаз ргәаладыршәо ианалагалак, рлакҭақәа хьаак хубаало иааҟалоит. Имариам 30 шықәса раԥхьа ирхыргаз азыхынҳәра ахы иазцон аиааира аагаразы. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Тҟәарчал агәыԥ «Скорпион» аиҿкаара иалагеит. Раԥхьа араҟа иалаз рхыԥхьаӡара маҷын, анаҩс 250-ҩык иреиҳан. Агәыԥ абаталион алырхит. Еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы акымкәа ажәыларақәа ирылахәын. Афырхаҵареи агәымшәареи зҵаз аибашьцәа ԥхьа ицон. Аԥхьа ҳгәыԥ хәыҷын, аха нас ишнеи-шнеиуаз агәыԥ ахьынтәи абаталион ахь ииасит. Ҳрацәахеит, 240 рҟынӡа ҳҟалеит. Иахьа нас мышқәак нхеит, 30 шықәса аиааира ҳзааижьҭеи. Убри уаарамкәан Анцәа иҟаиҵаат аԥсуаа ҳмеицлабуа, абзиеи ацәгьеи еилҳарго, ибзиоугьы ацәгьа заҳҳәо, ацәгьа усгьы ицәгьоуп, аха хәыҷык ҳхы ҳацклаԥшны ҳхы мҩаԥаҳгар, ҳиааира ҳзынхоит. Шәыдсныҳәалоит Аԥсы иқәынхо зегьы аиааира мш дуӡӡа, ҳаигымзаат, абзиара Анцәа шәзааиҵааит. Аибашьра амш ианалага инаркны Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа зегьы абџьар иаҵагылеит. Аԥхьатәи аамҭазы уиаҟара абџьар ыҟамызт, аха Нодар Кагәбаа абаталион еиҿикааит. Ихадараз ажәыларақәа ахьыҟаз, ихадараз аҭыԥқәа ахьгатәыз, амрагылара афронт Наа инаркны Очамчыра ақалақь ҳаицалалеит, еицаҳгон, Мешвели еицаҳгон, Ахалдаб еицаҳгон. Абра ақалақь Тҟәарчал Лашькьындар ҳәа иҟоу, абрахь ақыҭа Чхәырҭал ала ихалан, адесант дыртәеит ихагыланы, адырра ҳарҭеит, абас ауп, абас ауп, агәрагь рымгеит азныказы, абра шәхалароуп рҳәеит, рҽеибыҭара иаҿуп, авертолиотқәа аанитәоит, асолдаҭ харгалеит, ақалақьы аҟәыбара ргәы иҭоуп. Ауха аҵхыбжьон Нодаргьы игруппагьы саргьы абра хыҳәҵәы ҳҩаҿалан ҳхалеит, иаацәылашон убра ҳхалеит, хыхь ахәаҿы гәаҵаӷара аҟынӡа сышьҭоуп, аха асуаа ааннакылартә иҟан, ижәырны иҟан. Даргьы ргәынҽанӡамкәа абас 50 метра ҳрымбаӡакәа абас ҳаақәгылеит, рпушкақәа, рминомиотқәа, асыԥ ҟаны, рҭабиақәа зегь ҟаҵаны, абра ишгылаз убра ҳхалеит. Ну, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит иаразнак. Аибашьра еибашьроуп, иацу ахьаақәа рацәоуп. Ҳала ишабоз иҳавыршьаауан ҳҩызцәа. Зегь раасҭа иуадаҩыз унапаҿы иукыз уҩыза акгьы ушимыхәо анеилукаауаз акәын. Аха зегь раасҭа ҳгәы иалоу аиааира аагара маҷк шыбжьаз ҳашьцәа ахьҭахоз акәын ҳәа ргәаладыршәоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аханатә аахыс еибашьуаз иҳацәҭахаз зегьы ҳгәы ҳдырхьт, аха аҵыхәтәантәи ҩымш-хымш шагыз иҳацәҭахаз ауп, даара ирацәоуп, убырҭ дыруакуп Руслан Қапба. Убыс Кәакәасқьыр Малыш. Руслан сылаӷырӡқәа иҿақәа далган данҳарҭа, бымшәан, сыԥсӡом, иҳәеит, иара убри акәхеит, иԥсгьы убра иааихыҵит. Ҳазхьымӡоз аӡӷабцәа ҳацхраауан, Беслахәаа аан, нас ҳаивагылан зегь аӡәыкны. Зегь ҳаицхыраауан, уара, сара ҳәа, усҟан еилых ҳамаӡамызт, ҩыџьагьы иахьагьы ҳамаӡам. Сара хәҩык ахшара среиҳабын. Сашьеиҵбы данца, дахьыршьуа сыршьыроуп, зегь сашьцәа реиԥш, сыӡыхьаа саншьцәа дуқәа ракәын. Рыгәҭа сгыландаз сгәахәит, сҭаацәа саб иуӡомызт, иҭахӡамызт, нас аԥҳәызба бымтәои, бкалҭ башьаҳау иҳәеит, аха сашьцәа ахьыԥсуа сыԥсаат сҳәаноуп сышцаз. Абыржә иҳасҳәоит, аибашьраан сшәаӡомызт, сыгәгьы еиҭамԥаӡеит. Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа иҳәоит иҩызцәеи иареи афонд еиҿкааны ишрымоу. Уи азырхоуп ацхыраара зҭаху аинвалидцәа адгылара рыҭара. Ҳазхьымӡаз рацәаҩуп, аха иахьынӡалшо ала зегьы ҳрылсуеит. Ҳара иаҳуалуп урҭ ахылаԥшра рыҭара, иҳәоит иара. Сара исҳәар хәыҷык иԥшӡам, аха нас дара иҭахақәазгьы 10 ашықәса абас, нас сылшоз ахәыҷала ацхыраара рысҭон. Сызгәгьы рацәоуп. Иахьа, нас, сҩызцәа роума, са соума, иахьынӡаҳалшо, абас ҳаицхыраауа ҳааиуеит. Насгьы ааха зауны, нас, ауаҩы бжа ззырҳәо, убырҭгьы, нас, иҳалшо ахәыҷала, аурыс иҳәашьа, внимание акраҳҭоит, афондгьы ҟаҵаны исымоуп, аха мыхәацәа ҳәа изышьҭоу иахьа, нас, ааха зауз, убрахьгьы ҳалшо ала рыцхраара ҳаҿуп, еилымхӡакәа ҳара ҳгәыԥ аҿы иҟоу мацара ракәым, иара егьырҭгьы. Абас иҳалшо ахәыҷала ҳаицхыраауа ҳааиуеит ҳаԥхьаҟа. Анцәа иҳаҭо иашьара иҵегь еиӷьны ацхыраара ҟаҳҵарц абас ҳгәы иҭоуп. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит. Ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш еиҵагылоу абиԥарақәа рнапы иануп. Ирдыруазароуп рҭоурых, ҳара уаҟа адгылара раҳҭалароуп, рҳәон аиааира аагара зыԥсоу еилызкаауа аибашьцәа. Уи аҽны ирацәан аибашьра иалиааз аҭоурых. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирҳәон дара зегьы еидызкыло аԥхьагыла дахьрымоу акыр шаҵанакуа. Тихозур Кораблимайские события анаҟаз. Адамыр Бганба, нас, еиҳабыс ҳаман, ус ан ф-қыҭак ҳаицын. Убри аҭыԥ ахь ҳрышьҭит, да, ҩыџьа-ҩыџьа ақыҭа цыԥхьаӡа, абри группа цыԥхьаӡа, абрахь ҳалбаароуп рҳәаны, азасада ҳақәшәеит. Азасада ҳақәшәан, ну, ҳагьежьны ҳааит, ҳаиқәхеит уа, перестрелкақәа бзианы иҟалеит, минуҭ 15. Убри Тихозуркатәи аситуациа абри азасада ҳақәшәеит, ҳахьылбааз, ну, ҳахьақәымгәыӷыз аҭыԥ ааны. 12-ҩык ҳаицын, Капыта Адлеиба убри агруппа аан именно аиҳабыс дҳацын. Нас аӡәгьы ҳмыхьит, дара иҭахақәаз ҟалеит, егьит, абжьарагьы бзианы иаҳгеит, аха. 23 наступление ҟаҳҵеит, ушәозма, умшәозма, аибашьразы имшәо аӡәгьы дыҟаӡам, аха аҽыхьчарагьы аҭахын. Дара ҳаиҿкааны, Нодар Кагәба группа Скорпион аҿы, дара ҳаиҿкааны дҳацәажәон, дҳабжьон, ахныҟәгара, анахь, абрахь аҿар имцаша, уаха наступлениак ахь ҳандәықәлоз аамҭазы, ҩыџьа аишьцәа ахьыҟаз ҳаигомызт, ихәыҷыз даҳгомызт, аха убарҭ аҿарацәагь ҳхьынҳаланы ицон. Ирацәаҩны иҳацәҭахеит аҿарацәа, мчыла иҳашьҭаланы ицақәоз, аиаша азыҳәан. Хәыҷи дуи, ӡӷаби ҷкәыни зегьы аӡәгьы рхы имеигӡакәа абас аус аныҟала, аус аныцәгьаха, дышқәыԥшызгьы лыҷкәын, дшыстудентыз абас нас аибашьра дымцакәа имуит. Иҟан убри ахҭыск Ахалдаба агара азыҳәан. Ҳа ҳтәала имаӡашәа иҳаман, ҳахьцо ҳахьаауа зегьы ҳәара аҭахым ҳәа убас иаҳԥхьаӡон. Абра дсывагылоуп ала, дааин лҳәеит, нас иҟан аҿыҵгақәа убри зылҳәаз. Абри ахәыҷы уаха шәахьцо шәымган ҳәа салҳәеит. Иауазар. Иагьџьасшьеит иабалаҳаи, аха нас ираҳахьан, ирдыруан. Уи са исызиаҳәаӡомызт, ари дхаҵоуп, дқәыԥшуп. Иԥшеи-сахьеи аишьцәа дрывагылан, аибашьра дцоит, сара уаагыл ҳәа сизиаҳәаӡом, ихьымӡӷишьар ауеит, ихы иақәиҵар ауеит, бара дыбзынкылозар, бҳәатәы иаҳауазар, абас ҳаиԥырҵит лареи сареи. Нас ауха ҳа ҳамцар ауамызт, ҳцеит ҳаус ахь, дҭахеит абри аҷкәын абри ауха. Уи са сзыҳәан даара хьаа ӷәӷәаны иҟалеит. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳагәыԥ Скорпион иалахәыз аибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа Нодар Какубаа ихьӡала аԥаратә ҳамҭақәа риҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Зоро Бигәаа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.